母は料理にかけては誰にも負けない自信がある。にかけて。Over a period, through, concerning. Describes a range or scope, often in the context of time or effort. 野球に代わりサッカーが盛んになってきた。に代わって。Instead of, on behalf of, suggests a substitution or replacement in favor of something else. 他の父親に比べれば、彼には全然荒っぽいところなどありませんよ。に比べて。Compared to highlights a comparison between two things, indicating a contrast or difference. 本当にそうだと確信しているというよりは、そうであってほしいと思っていた。というより。Rather than indicates a preference for one option over another, emphasizing the chosen option. 彼は非常に頭がいい。ところが、大学に入れなかった。ところが。Even so, however, even though, indicates a contrast or unexpected outcome in relation to a preceding statement. 今度の週末は予定通りにはいかなかったね。通り。In the way, the same as, describes similarity or conformity, often used in the sense of following a pattern or model. 私には私としての考えがあります。としたら、とすれば。If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. 疾病の原因が分かりさえすれば、治療は不可能ではありません。さえ、ば。If only, then, expresses a condition where achieving a minimal requirement guarantees a desired effect. 飲まされた薬のせいで気分が悪い。せいで。Because of indicates a cause and effect relationship attributing a result to a specific cause. そうする必要があるなら、そうするしかないね。しかない。Have no choice but expresses a lack of alternatives or options, indicating a necessity or inevitability.